Къара, мунда бирев де сёйлеме сюймей. Мунда сёйлегенде къайда олай да айта, булай да айта, мени артымдан сёйлеп бара. Къара, гьакъны айтма сюймейсен, герти, бары да яшлар терс гетген, атлар айтмай къалмыш. Мен гьар заман межитде айтаман. Эртен болгъан заманда яшлар намазгъа буюрма тарыкъ, 10 йыл болгъан заманда буюрма тарыкъ. Масала, яслидан яшланы башлама тарыкъ, яслиде айтма герек эртенги заманда: «Эй, яшлар, школада айтма тарыкъ, учитель де айтма тарыкъ, орамда айтма тарыкъ, ёлда айтма тарыкъ, уьй, ата, ана», — деп айтып, яшланы уьйретме тарыкъ. Шолай гиччи заманда чубукъну ясли заманында къайтара турса, къайтара турса, уллу зат этсе, арив къайта. Шону йимик гьали къара. Мен межитде айтаман, къара, сен гьали, масала, мунда олтургъанлар биригизни сакъалыгъыз ёкъ. Тюгюлмю, сакъалыгъыз ёкъ. Сени уланынг сакъалы бар, яшлыгъыны балакъларын гётере. Сен неге айтмайсан: «Эй, балам, мени сакъалым ёкъ, сени сакъалынг бар, неге де къойгъансан шуну?» — деп неге айтып болмайсан? Шондан геле шо барысы. Яшлар, къардашлар, гьали къара, алдагъы гече шонда бизин оьзюмню зат этип барагъан заманда, концертге тюшюп барагъан ерде, гече сагьат 1-де, 2-де яшлар болгъан шо ерде, сымыш чекген, папирос тартгъан, буза концертни бузуп ташлап къойгъан. Шону атасы уьюне геле, 2-де тёшекде ёкъ заманда: «Гьей, балам, къайдасан?» — деп неге айтмай шо? Ким не кант эте? Аш да бар, иш де бар, бар зат да бар. Аталар бар да министр болуп гетген. Гёресен, жагьил яшлар бар, ягьны намус, биз жагьил, 40, 50 яшда ишлейген, масласы болмагъан яшлар бар. Неге иш кантдан не пайда бар? Кантдан не, къардашлар? Яшлар школагъа баргъынчагъа шу воспитанный болма герек, яслидан окъ. Учитель кимдир, уллу гиши кимдир, школагъа нечик гелме герек, уьюне нечик барма герек, уьюне нечик ашама герек, бисмилла салма герек, алгьамдулилла салма, ашагъынча къолларын жувма герек, ашап туруп къолларын жувма герек, туалетге баргъан заманда, чыкъгъанда къолларын жувма герек. Муна гёресен, гьакимлеге абур этме герек, сен абур этме герек, сен этме герек. Къайда, къардашлар? Ким айта дагъы? Гьали бугюн, къардашлар, не болгъан? Алда аталар айта: «Эй, яшлар», — деп айта. Гьали бу уланлар, мен бараман, улан айта атасына: «Эй, бала, атам, сен не сюесен?» — дей. Гьеч айтып болмай. الزوجة الصالحة خير من الدنيا وما فيها. Яхшы къатын дюньядан да, дюнья толгъан малдан яхшы. Къатынлар яхшы, къардашлар. Къатынлар дини яхшы. Амма къатынлар, масала, эрине де арив, яшына да къуллукъ этме герек. Воспитанияны эри берме герек атасына. Гьали бу онда адам гелген, замминистрман дей. Гьар бир ерде ишге бара, ахшам геле, ишге бара, ахшам геле, яшы бармы, ёкъму деп къарамай. Артда бираз уллу болгъанда, яшы онда барып гелмей, бир бара, бара сюймес, экинчиси бара, атам, сен бар дей. Гелип, магъа кант, бар, уьйлерим бар, машиним бар, онум бар, бум бар деп айта. Бала шиби, кимге къояйым малымны, мюлкюмню, уьюмню деп айта. Устаз къардаш, барысы да яхшы, артыбыздан сёйлемей, алдыбыздан айтыгъыз. Яшлар бузулгъан, аталар, сиз айыплысыз. Сакъалла къоямыса, балагъанда гётеремисе, 2-де ятамыса, кимни яшы айыплы? Айтыгъыз. Шолай яшлар бар. Муна тутуп, муна сеники, муна сеники, муна, къады къоймай, къады къоймай, къады не дейсен? Къады гёрдюнг, гетген жумагюн айтдым. Атларыбызны алышдырайыкъ дегенде, атларыбызны алышдырайыкъ дедим. Яшлар, эдепли болугъуз, гьюрметли болугъуз. Яшларыбыз къайда буса, Аллагь сакъласын, о этсин. Школагъа баргъанда охугъуз деймен. Билим алыгъыз деймен. Школагъа баргъан заман, доскагъа язгъан заманда, масала, шу учительге 6 йыл болгъан заман эдеп этип билмесе, шу яшда не яш болур? Школаны алып баргъан заман учитель алдына сёйлеме деймен, алдына чыкъма деймен, къычырып сёйлеме, орамда уллугъа абур эт, гиччиге сый эт, эдепли, гьюрметли ва къазаныш шолай гелген деймен. Атасы, бар затны башы аналар. Хатиригизге алмагъыз, вагьабист деген яш баш болгъан, башлап анасын къолгъа алгъан. Ала, ала, сёйлей, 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 сёйлей. Атасы да, уланы да бир болуп, атасын, анасы да деген, уланы да бир болуп, атасын айландыра. Къардашлар, шуну этмей, гёресиз, Къазанышда 30 межит бар. Муна школа, Алпаш бар, Магьаммат, межит дегенде, барын абур этип, сыйлы, гёремисен, Загьираны бир школаны, шу Ясин директору. Шондан асыл, яхшы, гьюрметли къыз, мен билмеймен, Къазанышда шонча иржайып, арив сёйлей. Бизин яман затларыбыз ёкъ. Просто яшлар бираз къарайыкъ, тергейик яшларыбызгъа. Не билейим, Загьир. Просто атасы, къара, Загьир, сакъалы да бар буса, къара, билмейчи, сакъалы жугьутну да бола. Балагъа гётерген дин болмай, юрек, дин Аллагь, муна юрекде бола. Мен бугъар абур этмеге гелген милиция деп, бугъар абур этмеге гьаким деп айтып, муна къатынлагъа абур этмеге гелген, муна мени къызардашым, анам деп айтып. Бизин динибиз, бизин динибиз, къарагъыз, мен муна эки-уьч зат язгъан эдим. Гьар заман мен дайым сёйлеп тураман мунда. Зат этип къояман. Ай, можно пару слов сказать? Мунда яшлар болгъанмы, сен яш эдинг мунда, яшлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. Аллагь, къара, ёкъ ерден бизин болдургъан. Аллагьу Таала бизин Тамбла бир адам да оьз жанын алгъа тартып болмай, артгъа тартып болмай, Аллагь буюрмагъан оьлме де оьлер, ва илайгьи туржаун. Гьаким буса да, къади буса да, ким буса, Аллагьны алдына барма герек, Аллагьны алдына жавап берме герек. Яхшыгъа яхшы болма герек, ямангъа яман болма герек. Къила, лианна ма хайру ма ата ражула. Адамгъа лап да берген яхшы зат, Аллагь берген зат. Ал акъл, акъыл болма герек. Акъыл болмаса, къара, гьайванны да, адамны да, масала, айырагъан зат акъыл. Гьайванда бар, игитлери де бар, гючлери де бар. Амма акъылы ёкъ деген адам гьайвандан сыйлы Аллагьны алдында. Къила фа ин лам якун, о яшны, масала, адам акъылы болмаса, фа адабу гьасан, арив эдепли болма герек, эдепли болма герек. Фа ин лам якун, эдеби де ёкъ, акъылы да ёкъ буса, фа сумту тавил, сёйлемей о, акъылы да ёкъ, бир заты да ёкъ, сёйлемей токътап турма герек шо адам. Фа ин лам якун, шо затлар да болмаса, фа ахун салигьун ясташир, оьзюне яхшы къардашы болма герек. Барып къардашына: «Мен шу затны нечик этейим, не болайым, не этейим, шу затны этсем яхшымы, шу затны этсем яманмы, мен тамбла Аллагьны алдында къалмамы, не боламан?» — деп айтып, барып биревге сорама герек. Фа ин лам якун, шо затлар да болмаса, фа мавтун ажил, тез дюньядан оьлюп гетсе яхшы. Гьайван болуп яшай, оьлюп гетсе яхшы деп айта. Гьали, ман аса валидайгьи, яшлар болгъан буса яхшы эди. Ата-анасына асси болса, атасы айта: «Эй, яш, тез тур», — дей, «эдепли бол», — дей, «гьюрметли бол», — дей, яшы атасына тынгламай, асси болуп бара. Ну, лам яра сурран мин валадигьи, шо бугюн яш атасына тынгламайгъандай эми тынгламай. Оьзюнден де, белинден де яш гёре яхшы шо. Шо оьзюнден тувгъан яшдан бир де яхшылыкъ гёрмей яш. Гьали муна бу Къазанышда Сириягъа гетгенлер бар. Барып шу бизин яшлар, шону атасыны, анасыны къарасын гьали. Шолар чы оьлген адамлар, къардашлар. Атасы, масала, яшыны 18 битген заманда, ула къатын аламан, охума да саламан, бир зат этермен деген заманда, къарт деп атасын да ташлап, охуйман, бараман, тюгенмен деп гетип къалса, Сирия болам, онда болам. Къайсы анасы рази болажакъ? Ал анасыны разилигин алмаса, шу улангъа женнет ёкъ. Ананы разилигин алмакъ Аллагьны разилигин алмакъ. Муна бизин юртда гетген эки-уьч яш бар, атасы, анасы оьлюп. Барып яшлар къарасын, не зат гёре шолар. Шолар гечени, гюнню билмей шу ата-анасы. Шончакъы да къыйынлыкъгъа салып. Амма оьзюнден тувгъан яшлар шолай оьзгере болажакъ. Неме олай, олай ясташир бил умур. Ишлерде сорамаса, масала, яшлар, энеге гетип къалгъан дей. Я, огъар бар, эй, мен шулай этме сюемен, шулай болма сюемен, нечик этейим, не болайым, юртда гьакъыллы уланлагъа бар, гьайырлы, асыллар бар. Шулай барып сен сорасанг, сен дюньяны, ахыратынгны онгарылар деп яза. Гьали бир ерге баргъан заманда, къардашлар, мен хыйлы гёремен. Бир не къатынлар. Эр айрыча яшай, къатын айрыча яшай. Э, къардаш, о ожакъда не бола? О ожакъда яшлар оланы гёрмей, гёре чи. Къатыны тюпде яшай, эри оьрде яшай, зарплатасын гюберне, узатып бермей. О ожакъда не яхшылыкъ бар? Мисал, къардашлар, хыйлы затлар бар айтмагъа. Бу дагъы да айта, аннагьу ла ямлику мингьу, бир адам, яхшы адамлардан айта муну. Бир адам деп айта, оьзюню уланына палан зат эт деп айтып, бир де буюрмай деп айтгъан. Ва кана иза игьтажа ила шайин яъмуру гъайрагьу. Бир ишни сюйген заманда о атасы башгъа улангъа, башгъа ишге буюра эди деп айта. Фасуила ан залика. А сен неге оьзюнг белингде тургъан улангъа буюрмайсан, огъар сорайсан деген заманда, инни ахафу, инни лав умирту бизалика яъсини. Мен шолай бир зат буюргъан заманда магъа асси болуп къалып, мен айтгъаным эмес, яшымны Аллагьу Таала жагьаннем отунда ялатып къоярман деп къоркъаман деп айта эди. Гьа, бугюн о яшлар атасына тынгламай, анасына тынгламай, Сирия барып, Азербайжан, онда-мунда бар деген заманда, бар эсине гелеми, тамбла женнетге барабыз деп айта. Олагъа женнет ёкъ. Женнет бар, анасыны гьар аякъ тюплерин оьбе буса. Женнет бар, атасыны жанына не герек дей буса. Женнет бар, гьали эртен тез тура буса, ахшам заманында къайта буса, сакъалы ёкъ буса, балагьын гётермеге буса, эдепли буса, гьюрметли буса. Бизин динибиз бары да эдеп деп айта. Мен сизге о эдеп этип болмай бусам, менден не къайда болар? Булай, къардашлар, бу заман айтмагъанлар кёп бар, къардашлар. Лавлал мурабби ма арифту рабби. Гёремисен, бу айта. Мен атам тарбияламагъан эди буса деп, атам, мен Аллагьны танымажакъ эдим деп айтгъан. Шо атасы гьар бир ерде столгъа олтургъан заманда бисмилла деп ашама герек, алгьамдулилла деп ашама герек, оьзюню алдындагъылар ашама герек, орамда барагъанлар уллу эдеп этме герек. Уьч тилли адамгъа эдеп этип болмай буса, шо яшдан уьч тилли болмай, къардашлар. Сен етдирип оланы язгъанда, гёзлеринг ачып охутагъан заманда, шо уьч тилге тынгламай буса, ондан уьч тилли боламы? Мен де бугюн 10 класс охугъанман. Мен де охугъанман. Мен де охуп уьйренмеген буса, менден не зат болду? Гьайван болду, туварчы болду. Аллим, сен деп айта, яшынга эдеп бер деп айтгъан. Илму, илму, къардашлар, къара, школаларда да магъа мисал айтды, магъа мисал бара гелип межитге олтура, яшланы алып гелмен, о нечакъы да разимен, башгъасына да разимен деп айта. Илму деп айта, къара, эдепсиз, эдеп булан болмай, эдеп булан болмай илму деп айта, от бола шу от, явларын агъачсыз от болуп болмай. Шону йимик бола деп айтгъан. Дагъы да илмусуз, масала, эдеби бар, илмусу ёкъ шу адамны заманда къаркъарасы бар, жаны ёкъ. Жаны болмаса, ташланып къала, шолай бола. Шо, къардашлар, Кёп айтмай, эдепли болайыкъ, гёресен, камил, асыл булан, жагьил булан. Бизин юртда мен бир яман гишини де гёрмеймен. Шунча межитлер, мадрасалар къурдукъ, баргъан заман, ошо этме тарыкъ деген заманда, Аллагь гьакъы, эргишилер дегенлер, къатынгишилер деген, не этди, жаназа деген деп ойлай. Энни неге шу бизин юртда шулай вагьабизм бар, абусупиян чыкъгъан. Абусупиянны мавлетин охума ярамай деп айта бизин яшларыбыз. Абусупиян тюгюл, бары Дагъыстангъа мавлет язгъан. Абусупиян не деп айта? Эдепли болугъуз дей, гьюрметли болугъуз дей, илму алыгъыз дей, гьайван болмагъыз дей. Эй, яшлар, сиз деп айта, мен палан гьукуматгъа бардым деп айта. О палан гьукуматда зат ёкъ дей, зат ёкъ, лампочка бар дей, сув бар, о бар. Бизин Къазанышда неге ёкъ деп айта. Бизин динибиз, сиз школаны айырмайсыз, школа учителгине айта. Гьакимлеге не айта? Бу зайыпны гёресен, гьажгъа баргъан гелди. Бу айта алай, Абу Жагьал, Абу Жагьал. Пайхаммарны къардашы болгъан Абу Жагьал, пайхаммарны динин алмагъан, атамны дининден таймайман деп айта. Я бугюн гелип, гиччи сакъалы булан яш, барына жыйып олтургъанбыз шоланы. Бир китап айтып болмай. Гьадис китапланы мен тогъузун да охугъанман. Алты, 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 ончакъы да уллу китаплар, барын охугъанман. Бары да эдепли, гьюрметли китап. Шо бизин яшлар шоланы онг ягъын, сол ягъын билмей. Мен Къазанышдан чыгъып, бир заманда Къазанышда сюйген адам да тюгюлмен. Гьали сюйген, бизин яшларыбыз гележек, къардаш, Къазаныш ол яшланы къолунда. Гьали масала, яшлар чыгъып, Агъажакъгъа бар, Сирияга бар, палан тюгюл деген, къазават тюгюл, къардаш. О, лайыклы талап бандитизм бу. Къара, межитлер бар, къара, бизин мадрасагъа къара, дёрт къат мадрасабыз бар. Муна Магьаммат Сатып деген, алкъаш нече керен гелген. Шуна компьютерларыбыз бар. Шуна башлап айтаман, школада охугъуз деймен. Судья да болма герек, больницада доктор да болма герек, прокурор да болма герек, гьаким де болма герек. Бар зат болма, юрегинде Аллагь болма герек. Межит бир заманда школаны айырмайбыз. Докторларыбыз кёп болсун дейбиз. Гьали къарасанг, мадрасабызда эки ай компьютер алып бергенбиз, тюбюнде зал бар. Онда министр просвещения Шагьбаз булан сёйлегенбиз. Шунда бир плеяла ачып болмай экен, яшлар касып берип болмас экенбиз. Къырыйында бир бар, сасып берип деген ясли ачып болмас экенбиз. Алкъашгъа сорайбыз, нечик этсек, Магьаммат Сатыпгъа сорайбыз, башгъагъа сорайбыз. Шу мадраса нечик эди, Абдурагьман къара, мадрасагъа геле, межитге, яшлар эдепли, гьюрметли. Абдурагьман къачан къабул къазанса, доктор деп бармай, башлап ташлай. Я башгъа яшлагъа къарасанг, къарагъыз сиз, къайда чыгъып бир Къазаныш. Атасы оьлген заманда, атасы оьлген заманда. Бир уланлар, шо ёлда уланлар. Я баргъанбыз азбарына, атасыны уланын салып, затгъа да, батышгъа гётерип, башгъа чыкъма тюшмей. А уланы онда токътагъан гелмей. Уланы атасын гётермей. Къайда чыгъып бара? Шулай болмай, там шей аталар. Я яшлар терги заманында ятсын, заманында турсун, сакъалы бар буса, гетди гьажгъа баргъан заманда, бизин Къазаныш яшлар бир гьажда. Я ярайгъан зат тюгюл, олар танымай, танымайман. Олар хыйлар магъа айып этди. Шу охугъан фамилияланы бирин де танымайман деген. Я баргъан, къачув бар деген. О Африкадан гелген адамлар бар. Дёрт къазанышлы бу. Я адамлар къошулмай, сакъал бар. Мен барман, къайдысы барман, магъа сёйлеме, онда бара, мунда бара, къачув бар деген. Я олтура эдик сагъа. Энди Аллагь юрекге къарай, Аллагь опуракъгъа къарамай, боюна къарамай, союна къарамай. Мисал, къардашлар, кёп де сёйлеймен, зайыты. Сизге баракалла, камил сагъа Аллагь савлукъ берсин. Иншаллагь, гьаракетлеринг булан, асыл булан, яхшы булан. Бизин юртда мен биревню де гёрмегенмен яман, валлагь гёрмегенмен. Барыбыз да яхшы. Просто яшлагъа, къардашлар, къатынланы гьакъындан айтайым мен, къатынлар яхшы, къатынлар нечакъы да. Ма афлагьа къавмун тавну кимер. Гьадис бу. Гьеч къавум талайлы болмады, оьзю къатынлагъа башчылыкъ этди. Къатынлар, сиз эрлеригизге тынглагъыз. Итаату нисаи надамат. Эрлер къатынгъа тапшуруп, яшав къолай, палан, палан тюген деп айтып, даим эр къатынгъа тип болмакъ, арты пашман болур деп болгъан. Сагъа гьадис, мен айтагъан зат тюгюл. О сагъа къара, шо ерде къатын айтса: «Эй, яшым, сен де эдепли бол, эрибизге тынгла, эрибиз олай, эрибиз булай, сен геч къайтсанг уьйге, эрибиз сени де, мени де токъалар», — деп айтып, шо къатын шо къайда да уьйретсе, шо ожакъда атагъа да бар гьюрмет, анагъа да бар гьюрмет, яшгъа да бар. Къатын тошуна да уруп, мен деп айтса, къардаш, нечакъы сюйсе, сюймей, ожакъда берекет. Сав бол, я Аллагь. Барыбызны да яшларыбыз тюз ёлгъа тюшсюн. Къазаныш, я Аллагь, яман ёлдан тайсын. Уллуларыбызгъа Аллагь савлукъ берсин, яшларыбызгъа Аллагь. Учителлеге хас ёкъ да, я Аллагь. Талай учителлер амалсыз къалсын.